Yabamenyi korwa nse binyoro bya gesore na boigotente ime ye wodi ya township igo besokire na korokyo bwo bwo ko bwatikana n'ibikoro byo boibi abegosari bwo bwene kugotuko bwo kerero ase kinyoro kya gesore igo chiwa chisima chibetwe korwa se nyomba yo musayo masireta Aaron Nyaberi abigo korwa nse kinyoro gya tente igo basari bakorekanita se nyomba ye moyo kwegokya yo munya kirogo bwepande ya sungusia aseleta mumanyi Kenyatta abo babuneto murango na boigo gwa tebiroro muri kitofati ga Disemba na robotura sinjira yobwekira hegati yabamenyi bekinyoro kya gesore na boigo tente ime ye wodi ya township ni go besokire na kwemurunganiria ebikorwa byo boibi anene asubutuko bukira rero ase kinyoro kya gesore ni go chiwaya chistima chaibwa korwa senga yomusae Aaron Nyaberi abe ibigo batit kuja chuma obutuko bukira chuma bagaita kurwa setirisa bakabune chuma bagasoire dirisha bagasonye mbo baga disconnect wa charingo Jones ne bintu binde byarenge mbo buna chwa charenge bunima plus ne chuma charingo nyumba chawo chokore gas no monto ngwerige ngo kore gas ya chwakari na nda nyumba na renge tukonye tora mbo nyana kojira bona bante bangina ntimaye bono singa inko chakira ase egekora kende ase omobogani oyomo bwo munyankero osungusia aserieta mumanyi Kenyatta nigo obutuko bugukira rero abaibi bakorobosaga ni obotindi bono asamurieta abantu baminto nkuru kwedu ne Kenyatta nje ninjo amanyono muchi yoyo na ndemba na sungusia bono na beringo nyoro bokongo nene sana ekeronko nyorana abantu baminto igo bakonyibera kimakusudi abana aba gusina abaga kantunto komanya batotero reisi pakanto nyara gusukana one step ya mayoka nto nyara ko yana ekero njengo soka ga buone sikuna sinyona ki tingo yana no montanga ke nungu naende ekento ke konga wase na ke egwochi maniego turwa no monto bwe pikipiki sanana ya botuko gitoterero to kile muna tuibeiru na bugeiri abasaja bande mesiki ensa yonsipi na muire ko beka bugona ingimota gete kontero reiseri aba inu nyamoibi ebikorwa ebiga nigo byangusire birengererio aho no nyankorwa sabarai anene abo bakorwa kurase wodi ejeiga ya township bakora wanere ondie kimas oyo oganetie obo MCA nigo ensemo yaye asabire abagambi kubwaterana boikeranu n'abantu banyumba 10 eryo korwania obusaria bw'ekingencho aho igokoranga our security ya chirense ekeromo wananchi alendire buja none raro chungu bure ndibwa embure bija none minto bya yakora bija kuna bone kiroro cyo montago chabutuko to kunyara gosoka tukyara to komanyo mondo yo ngakiebe kirani tyangani. So I'm just requesting our government elinde ba embawa the security section to chakere nyumba kuminya kabiro romba akorire the security check up butuko abaskari baitomba akorire patrol butuko. I don't know whether they are doing it because ekero konyoranga gaigane town center naende kwa nyoranga security areas. It means that maybe there is somewhere problem here. Kubatekana na yaiga nigo abatureti bagesore basabire abanyakenyoro kubwaterana asobwamo intu twanje tabana baraiga abantu baraba ibaro ekyagara intu kune serikali otoko bwata abantu toko baire nande bayirana koji kubwata omwana bwa manyane kyamanya ko bangaye bono nayo tabwati mwana igonje onaro sabe kenyoro amarware gesora narakorire emichange abana abamba manyire abantu abamba manyire lakini bantu mbatageti gosiboka twachandegire twaulirwe ebinto chingoko binte bingo bosali bwechoire gesore bakato sinyire amarware gesora naratorete iro butako banene twasinyirunga kibono tuko bakora abantu abikiagera na bantu rere serikali ogukikyo montaria otamubwatete n'engombe obatebinga ya ngoyini okwamureta abusa n'abantu abono nabo bari batabwatirire ibintu ibono ngaito gusinyunga ngaito ko binyora kingaki echecho mbakwanera igoro yoboibi bwa marwa amaru nabo konyora ari gusonyokwe wenda ukoreria akon lakini baadaye manyene kirabu ache kubekirwa magoso naki umuntu ache takanyumwane agakuna inda ibete tali omonereti
monto oyo nomonto obegete ebiasara biaye agokonyera abana baye egento ngokurera abana baite ase eng'encho nainche nomwibori nimbwata abana baito mbabasa gochama bache koiba amaru ng'a naro bagocha koiba amaru takobakonya tiga barigi chigasi chira abakonya egere bekonya ase obogima bwabo abosio bache gwekonya. Ingoripotere Getembe koraiga ase wodi ya township eye gotoka West Mugirange county ya Nyamira. Inche Fatigad Kisemba.